啊，喺度買海鮮，買生魚啊，買紅魚啊，見到啲細佬哥啊，差唔多4歲啊，跟媽媽出嚟街市啊，人家啊，呢邊係有兩個蛋黃咪 啊，內子啊，嗯，咁啊兩粒鹹蛋啊嘛，幾多錢啊？兩蛋黃，兩蛋黃係8萬嚇，有啊，一蛋黃係7萬啊，仲有啲大啊，買好多嘢食嘅嚇啊，見到姐小弟又幫襯佢買彩票啊，禮 大家好，小弟歡迎各位嚟到小弟棚道街。今日咧係6月6號，大家各位。今日咧係禮拜四。小弟又喺在呢個第6郡呢個街，係叫做紅房街。下晝就嚟夜晚啦。小弟又幫大家分享個視頻。啲鐘數啊係 5:20啊，鐘數都係人家放工啊，咁喺個街上啊，咁大家各位又見到啊好多車啊，咁啊啲車喺度啊係走緊呢個街，係叫做紅磺街嚇，以前叫做綠省街同埋叫紅黃街添，咁啊啲車喺度啊從喺呢個富林嗰邊啊，同埋平新郡嚇。 咁啊，度啲車走又向翻去第5郡嗰邊啊！見到幾多車走緊啊！有啊，對面嗰邊一啲車又走向翻呢個平新郡啊，又去翻去呢個下綠省個車站添啊！啲鐘數啊，有好多個街啊，係俾塞車嚇。 咁啊，今日咧，小弟又幫大家分享個視頻啦，係去呢個第5郡嘅地方嚇，喺人家賣粽嚇，同埋經過新街市。因為今日咧係5月頭嚇，農曆嘅係5月頭嚇，係初一嘅，大家。咁啊，走緊呢度嚟第6郡咧，係第6房啦嚇。喺度係有條巷嚇，啲巷係 啊，6發33號嚇，有啊，范廷府啊走入嚟咧係101號啊，經過嗰度有間啊燒屎啊，嚇係賣啊生果入口啊，咁啊講到啲紅黃街喺度啊，係啊好多潮州人住嚇，咁喺度而家又賣啊潮州粥啊，經過夜晚啦。 啲街邊檔啊，同埋啲啊酒鋪啊，人家又準備開檔啊，開台啦嚇，夜啲又滿晒吃，哦係啦，今日咧係初一，都好多焗位啊食齋，咁啊今日加埋閘啊係淡啲啊，經過嗰度而家又賣啊福建麵啊，咁啊經過嗰度人家又問小弟啊食乜嘢啊？ 啊，到嗰度有間客棧嚇，嗰間客棧叫和諧客棧嚇，啊啲間客棧係複雜啲，啊有好多人啊出入入，好似大家各位有係外國翻嚟啊，咁啊住啲客棧咧又唔係幾好住啊，咁啊經過嗰度係范廷府街啊，喺街上啊啲鐘數啊又見到啊好得好塞車嚇，啊5點嘅鐘數小弟又好少幫大家分享個視頻。 咁啊，今日咧，小弟又收個時間嚇，5點下晝啊，幫大家分享俾大家有得噶，多啲嘢睇啊，同埋見識每個時間都有每樣嘢嘅問題啊，一陣間添啊，6點啦。
咁啊，我哋又见到喺马路街啊，又啊黑啦吓，我哋睇嗰啲屋啊啲嘢啊，又啊黑掹掹啊，睇又唔系几清楚。咁啊，小弟拍个情况啊，啊系啲钟数吓，咁啊，间小弟又走啊，转右手啊，喺度系远视世界吓，咁啊去呢个新街市啊，加埋呢个卖生果啊。同埋經過巴士站啊，經過嗰度，而家又賣賣雞啊，賣白鴿啊，嗰度係賣啲嘢食俾啲動物食噶，叫啲糧食俾動物啫。喺度加賣只仔啊，好多啲只仔籠啊。喺度加賣又差唔多六點啊休息啦嚇。到嗰度有啲行度，啲行度人家卖河粉啊，提昂河粉吓，见到都有好多客食紧河粉啊，跟小弟又走翻出去啊，啲行嗰度啊，啲车又可以走通啊，通翻出去呢个红磅街啊。经过嗰度啊，见到屋啊俾出租啊。咁啊，讲到啲远视世界啊，系夹几个群吓，喺度系夹三个群啊，喺度系第六群啊，小弟走紧，对面咧系第五群，有走翻后啊，出翻如三街啊，系第十一群啊，一条街咁啊，长又唔系几长噶吓，只系五百码个长度喺条街，但系喺度有夹三个群啊，嗰度第六群第二房啊，对面第五群第十四房吓，啊喺度街又卖嗰啲啲胶桶啊，啲台凳啊，经过拍啊嘛，俾大家各位睇啊，边位需要买胶台凳嘅嘢啊，又可以嚟出度买啊。喺度系新街市啊，平西街市啊，以前啲地方啊卖好多鸡啊，好多白鸽，卖啲兔啊，啲小动物咧，咁啊到嗰度系张子街吓，到嗰度三鸭路啊系泥岗松街啊走到度系，咁喺度啊见到人家卖好多啲米纸喺度，而家系卖街边啦吓，而家用架车啊，咁啊拱到边度又卖到边度，好似东方馆又佢哋走八只脚啊飞走咁样啊，望我对面呢度系有电油站，因为新街市有电油站吓，新街市呢度系有三个电油站啊，跟住咧有个马路啊，喺度多车啲啊。唔該曬啲姐俾小弟走先啊！啲姐見到小弟喺個視頻度啊嘛，又見到小弟多謝下啦嚇啊！咁啊，經過龍家又賣花生啊嚇，到龍家又遞手問我哋買乜嘢啊嚇？喺度係賣花生，係賣係濕啊，都有乾花生添啊，同埋好多種嗰啲乾料乾嘢食啊！喺呢个第五郡咧，系有两个地方卖花生。第一喺我呢个日日桥嗰边都系有啊，见到人家卖花生。第二呢个新街市喺个巴士站吓，都系有卖花生啊。边位中意啊，又可以出嚟嗰度啦啊。张子街吓，同埋远视世界啊。喺度啊，小弟又走唔得日路吓，咁啊，我又唔走入呢条街，咁啊走上少少，咁啊有条街我又先右手。喺度啊，人家又收档啦，朝早人家又卖嘢好热闹啊，咁啊啲钟数系就六点零啦吓，人家又收档休息翻写瞓觉，听日再开档经过嗰度见到人家卖好多鸡到嗰度街系叫做陈真照街好多各位华人啦，都系喺度住吓，家人又出咗国，咁啊睇见翻啲地方啦，
係好多嘢啊懷念啊。朝早啊，呢條街人家賣啊賣好賣五谷豆啊。夜晚啊收檔嚇，有一度對面有一間啊啤酒鋪啊，賣提昂啤酒啊。喺度賣啊羊肉啊火鍋啊。啊，經過嗰度啊，幾間店鋪嗰度加賣啊五谷豆啊，準備閂門休息啦嚇。喺度有啲行啊，喺度係好少行噶，大家啊。望過對面度有一齋檔啊，賣素。啊，今日都係初一啊嚇。咁啊，都有好多各位啊食齋啊。咁啊，跟我又走直，咁啊兜翻一圈，啊出去呢個啊遠炸街嚇，人家賣粽啊，一個啊鳳慶啊個鮮鴨路啊，小弟又去嗰地方拍俾大家睇，因為啊自己仲有啊試入添啊，又又拜粽啦嚇，朝早喺度街市又好熱鬧啊！夜晚都見到都好熱鬧啊！啲鐘數啊係五點幾零啊，好多人啊放工咁啊，又啊經過街市咁啊買嗰啲嘢翻寫啊，煮餸菜啊，幫家庭一齊食飯啊！見到啲姐啊著緊雨褸啊，有咩地方係落緊雨啊？經過嗰度係啊街市啊。一個街市而家又叫做新街市啊嚇，啊喺度見到人家賣雞雞啊，幾多雞雞啊！啊，今日咧係人家賣雞係賣淡啲啊，因為初一啊，呢日初二啊，又啲雞啊啲肉啊又好賣，因為人家買我哋拜神嚇啊拜門啊。啊！望啲雞啊，啲鴨喺度望，好可憐啊！啊！喺度人家賣啊海鮮啊，賣生魚啊，賣啊紅魚啊。啊！喺度有見啲阿姨啊賣彩票啊。夜晚啦，有好多各位啊，年紀大哈，咁啊去啊行街啊賣啊彩票，都希望賣到啊幾多又揾到幾多錢啦，咁啊又啊顧自己啦，家人好多人啊好困難啊，兒女仔女啊失業啊，咁啊又冇錢啊養啊父母咁啊，父母要啊年紀大都要出嚟賣彩票，啊到度係啊。富有街富有街度我見到都好多雞雞賣啊嚇，喺度我大群家賣啲雞乸多啊，啲雞乸喺度我嚟劏噶嚇，有打雞啊喺度係好少啊，都有賣但係少嚇，好似我哋識嘅，人家又賣俾我哋一啲打雞，小弟又冇玩雞啊嚇。喺度人家賣雞，見到小弟又招呼嚇，望我對面度係提昂巴士站啊，我哋走車又走唔得入去嚇，喺入邊啊全部啲巴士出出入入，咁我哋走車又唔俾走入去，喺度有地方俾我哋借車。咁啊，邊位想慳經濟又唔係幾好啊？我哋又可以嚟到啲提昂巴士站啦，我哋上車又可以去西貢，去翻新山一飛機場啊，同埋去好多地方添。但係我哋唔識，我哋可以問人家嚇。
喺度系好似第一门啊，唔知第一门、第三门都第一门吓，大家啊，喺度见家卖啊生果啊，小弟我又走入去啲街市啊，咁啊巡一圈啊，拍俾大家睇啊，呢个月啊，呢个系六月六号啊，啊2024年，系啊过咗六个月。2024年啦，仲有六个月添啊，又到啊鬼佬过年啦，时间又过快脆啦吓，见果农家又卖啊瓜菜啊，各种啊生果啊，苹果一斤啊25,000，雪梨一斤啊25,000吓，价钱又好平，靓啊，小弟唔担保啊吓，一路卖菠萝。菠萝啊，20,000一斤，嗰度卖柠檬啊，大家啊，柠檬都有好多种啊吓，啊，柠檬嗰度啊，最平10,000，最贵啊30,000+，40,000都有，啊都有好多价钱啊柠檬。啊，島島啊，三丫路街係叫做啊副教街嚇，啊呢、這個副教街係好短嘅，佢係夾埋啊河中泉街，我話應該啊呢、這個街係夾埋河中泉先啱啊，但係啊河中泉啦、啊，又到啲紅磡街啊，佢又啊係街頭啦嚇，咁啊呢邊咧係叫做副教街啊。富教街好短噶，差唔多1-200码咁啊！啊，经过同街又卖啊，卖橙一机咧系10,000-11,000啊！对面度啊，人家又啊摆喺街边啊吓，啊一箩二箩，一西二西咁啊卖吓。好似大家各位啊有买啊生果啊，我哋由呢个新街市一度买啊，啲生果啊最靓吓，同埋价钱咧系啊好多价钱咧啊，好多各位都会中意嚟到街市买嘢啊，小弟啊拜有拜神啦，小弟都系出嚟呢个街市啊买嘢啊，经过度加卖啊猛谷啊，猛谷度啊系啊6,000-6,500同埋70,000蚊一斤啊，嗰度有三个价钱。啊，經過嗰度見到個街有賣芒果，芒果啊係銅塔啊，高嶺啊銅塔啊啲芒果好食噶，就話啊龍塔教人啦，咁啊啲芒果好食噶嚇，誒柴吉柴林啊，經過嗰度啊有一啲屋啊嚇，啲屋喺度啊有咗好舊啦，啊有咗幾十年啦，拍俾大家睇邊位見到啊，有啲屋喺度啊，有好多嘢懷念啊！嗰度啲哥在緊啊，只狗去吉街啊！啊，今日係初一啊，街市啊特別個平常嘅日子係多客啊，見到啊啲啊～啲細佬哥啊，差唔多啊4歲啊，跟媽媽出嚟街市啊，人家咁啊睇見可憐又俾錢啊，邊個人家賣好多吉啊？今朝小弟有去呢個大北郡啦、屏東啊街市啊，嗰、那個地方係有啊節目啊，係啊。阿禮嚇，啊係賣啊賣生果，叫鵝上船下，但係冇船嚇，只係鵝上賣生果。但係嗰度啊都唔夠啲地方啊賣生果，嗰度賣呢度賣生果啊又靚啊又正啊，有好多俾我哋揀添。嗰邊咧係而家開街市賣啊，開個柏林會啊，一個禮拜啊嚇，4號到10號啊，而家又休息啦。
见到家卖猛球啊，啲种猛球大大个，家阵又好贵啊吓，因为啲种猛球啊系食咗系有啊好有营养啊，系补嚟嘅吓，咁啊家阵而家知道，咁啊家卖嗰啲猛球啊，好大个嗰种啊，系啊贵啲家阵啊，喺度卖啊浆浆吓，好牡丹啊浆浆一机啊40,00030,00045,000。以前啦，小弟细细个啊，失业嗰时候啊，系执到好多啲啊，浆浆翻嚟食嘅，因为失业加拜神啊，所以执攞啲花生啊，嗰啲人家拜嘢啊，哇，攞翻啊几多翻嚟，帮啲朋友一齐食嘅，睇见啲浆浆咪知道就嚟啊七月啦，时间真系过好快脆啊！咁啊，走翻出嚟嗰度，加埋花生啦，啊，加埋花生，卖干嘢啊，因为经过嗰度，加又问候买乜嘢啊，吓，嗰度加有招呼客噶，咁啊，见到啊，客望望下，咁佢哋又即刻问啊买乜嘢。咁我又走翻出呢度啊，遠視世界啦嚇，兜翻三次啊呢條街，啊經過拍俾大家睇下，喺度加賣只仔啊賣雞啊，咁啊加啲我又過去啊遠寨街啊，去出呢、這個鳳慶嗰條街嚇，拍俾大家睇人家賣啊賣粽啊。到嗰度系啊五丫路街啊，睇我又啊走经过喺度，喺度系远泽街，喺度见到卖啊卖遮水几旺啊，嗰度系卖遮水啊，啲急遮水啊吓，家遮水都有多款啊，唔系菠萝遮水、榴莲遮水嘅，有吉嘅嗰啲啊大吉啊，唔系细吉啊吓。嗰大吉借水啊！家欣我又走入呢条街，系叫做啊远泽街啊，啊即系远泽街系街尾嚟嘅吓，咁啊远泽街头啊系属于啊第一郡嗰边啊，但系啊呢度啊远泽街尾啊系特别啊好多好多啊华人住，咁啊啲地方又叫做提昂。到嗰度啊，系啊，叫做啊副教街啊，小大先有帮大家讲啦，喺度副教街吓，我哋转啊左手啊，又走出差唔多啊三四十码添，又啊到呢个红房街啊，我对面度啊以前有一间啊烧屎卖时装衫裤啊，叫做黄福啊，喺度街又冇卖啦。走翻度系叫做啊富友街啊，咁我住呢条街一系有钱啊吓，又叫做富贵，同埋啊有钱，富贵系有钱啊嘛，经过嗰度见到有好多车吓，可能架挤喺度喺个步级度啊，俾人行道啊，我见到几多车啊。啊，嗰度系善雅路，呢条街系叫做学乐街啊，同埋远泽街啊。喺左手对面咧有一间高楼大厦吓，佢黄啦，佢有灰水系黄色啊。但系呢间咧起现到吉人咧系冇人住点样啊，好似
sình khều có biển nó hãy dường á. Cũng mà thôi gì nè, cũng mà hạ tay à, dầu chủng về thị trường à, siêu sĩ à, trường biển nó ngủ dành trừ, chứ nó không chỉ điểm cãi nguyên danh thôi. Tôi ở tàu hải dương chỉ con cai chuyên chở sầu rồi phan đi gò sầm quay cai ha, hãy tại sập bắc quần ở tàu hải tiệm quần đó ha, chuyên dầu sầu dầu thùng phan đi gò thùng hình ở sang trường à. Nói chung thùng điểm kỹ làng đó thì kiếm đổ ai cái sườn á to xe ha, các bạn có phong phú rồi tại ca. Còn mà xíu tại pha xì hành đấy chung sâu á dầu mày kỹ hủ cơ mày kỹ hủ con phạt cũng mà thí diễn dầu mày kỹ xin thọ tại tại có cọc quậy đó kiên đủ á ha đó. Phải việc làm hãy ở cái sườn à dầu mới dễ tiệm nhỏ nha, cảm ơn mọi người dầu hỏi gì kiên tủ thảy hạ chia tù à, cái rồi cái nó cái rồi dùng cái xe sao lúc xe đó. Mài chủng quá ha chủng cái đồ á tôi dẫu tối ca xìn nè chui phèn á thì thầy kỹ mà mấy đó con rồi cái tài á thì sập kỹ màn ở đồ xúc á thầy hãy đi chui mạnh o nó đồ chui à mày à mà xúc à hãy đồ mài chủng mà xúc ơi cảm nhận ngọ hơi kính cầu phát xịp hành á mà cũng mà kính cầu tiêu cai chủ kỹ dạch á bị đại ca cục quậy chia tôi rồi sợ ngoài chủng vào số lễ đồ tham khảo hạ cũng mà thấy đồ à xúc đi mài á coi cái xỉn là xúc chắc mình có mình phát mạnh đi xây cái xỉn nó coi xúc xếp mài á coi ha vô cái tài á ở bên này dạo lượng tảng quọ của mày nồi chỉ cảm ơn lượng lớp hàm tạ đó mà kéo xỉn à lượng tảng quọ lượng tảng quọ thì bạc màn ha dạo với tảng quọ thì sắp màn chung dạo với tài á với coi giảm màn ha dắt tôi à dắt tôi giảm màn nếu mà dắt co thì sập gì mà không xin cái mà mãi dắt co dầu mài thì gì dắt co dầu mài ha mà bị đại ca chi tô á số em về mẻ không có xa áp hình xúc ha cũng mà sửa tài dầu kiến cỏ đồ phát hạ ha bị tài cá cọc quẩy tham khảo hạ kiến quẩy dầu suy yêu mại chủng mà cảm ơn dầu kiên tủ cái chủng hải tàu á ngồi tài dầu hỏi gì mại hải tàu dấp pin là mài chủng dấp pin là mài lòng xà ha hãy đoàn cái mài cảnh lộn xà chứ tài dầu thì thấy tàu thay loại là do ngoài bị dành ca chủ sang gì xin kiến có tàu hay đi cung dự ha cung dự thấy tàu hay sổ tú cái sĩ lũ chỉ cai phùng hình cai cái địa phương đâu dầu mặn ha tài sửa tài dầu mày kỹ sụp xích cái mà tối tàu mong có tuy miền á hay dầu giá ca nè chai phù ha cái là trái toàn á thì thì dầu mài hủ tối dần dễ xịt á dầu mài sushi vậy ha dầu mài sushi á chặt nhập củ nó xíu xịt á cảm giác soi giá này kiên đủ trái toàn đồ đặc biệt là to hạt đi đó cảm ơn toàn cá dầu hải dầu sổ kiền cá mài chủng đó chủng cái tàu tôi dậu tao phuẫn ha tài xây tôi dậu dạ em đi ngang qua em xem mà chị dạ ở đồ chủng á tôi dậu tao phuẫn dậu tài xây cũng mấy cái xây đồ sửa tài dòng chứ xin
có chuyển coi dầu chỉ kỹ to là thấy đồ kiện đó cá dầu chi tiền gió tỷ hạt thảy à. Có thể nhập tiền trụng á dầu hàm tám quọn chi dục thùng mày dầu pha xăng dầu tí dầu liền chỉ ha. Chị cho em hỏi cái nhỏ nhiêu tiền chị? Cái nhỏ một trứng là 70, hai trứng là 100. Có trứng thịt nó luôn, tôm khô, hột vịt muối luôn, hạt sen luôn, ngon tuyệt vời luôn. Dạ, em cảm ơn chị nha. Hãy tụ mới có tí xay á, thầy sắp mà mai còn hay là tảng quọn. Dẫu là lượng tảng quọn á, thầy sập màn. Cảm ơn mỗi địa phương ca xìn dòng thùng á. Tại các cái quẩy chung gì xịt quà dành mà xịt làm dành à. Ý chủng á, cảm ơn thầy dầu hỏi gì xin lỗi đồ. Xia thảy hả? Một tí miễn đồ á, thầy dầu chất toàn mài lòng xà ha. Chất toàn mài lòng xà đó hữu sức mạng kìa. Kinh có đồ, kinh tổ mài chủng á, đồ hữu đó dành mài chủng à. Có vài chùm dầu xì dập thêm dầu tu bay chục bay như dầu chủng bay sành là ha, cảm ơn toàn cá dầu mài hữu chủ. Sửa đây kiến có tù phát biết đại ca cảm ơn thầy biến quẩy dầu suy dư mại á, cảm ơn thầy dầu trực tiếp và xuất lễ ở tù cảm ơn sư thầy à thùng mài à thầy chỉ cái hợp biến tù gọi thì dầu mại đó. Thấy đồ dầu đó to mài kìa ha. Ngõ kính coi thảy à che à. Em đi ngang qua em xem thôi chị. Chỗ đây kính coi đồ dành cá dầu chiêu phu ha. Mành hầu mài mít dẻ. Kính coi đồ dầu mài chín cu xảo què. Tôi kiến đổ dầu xẻ tiền cái cá xìn á, dầu đi chi hàng ngày 10,000, dầu đi 15,000, 18,000, 13,000, 17,000, dầu đi 80,000 em ha, đi 80,000 chỗ này lắm hay một lắp tảng quọn. Còn dầu quay tia thì kỹ cái tảng quọn à, ở đâu dầu lượng ca 10,000 à, cũng mà dầu anh nàng bắt mà lượng lượng lắp hàm tảng quọn lắm, cũng mà chỗ tàu ở tàu ở xin nhá lù thì phùng hưng cai ha, ở tàu xếp mảng à mài mài trung dẹo, mọ tiệm miễn đồ chỗ sổ á, kiến tổ à hữu đó à tiệm phụ ở tàu là mài trung dẹo ha, ở tàu hơi tàu dầu hay hòa dành mài liền kia, cho ngõ tàu không biết nói dịp mạnh, tôi thì hỏi dữ liệu đó, bố họ thì nói trung mạnh, cọ dự. Ở đó họ thì mài dọc xoài thì biết trung mạnh hú lét. Ở đó dầu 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 thùng mình sáng sáng ở đồ á thì kêu chùa thoi thiền lầm chứ chỗ ở đồ cá dầu chuyến thì mài mài bu á chỗ đại thần kiến tố dầu à liều đổ đồ phát với đại ca thấy đó ha, ở đồ cá mài bu cái cái ngõ dầu tấu một chuyến á, ngõ tấu tấu một chuyến đi coi vòng chuyến ha, ở đồ ngõ thì mổ tắt chỗ ngạch lù á, chỗ ngạch lù cái ngày hiểm ở đồ có kiến tố ở dưới đồ mài mài chủng á. Kiên có đồ cá xếp mạnh mãi mới về kiên có đồ cá dầu mạnh mãi mới về ha, ở sửa đầy mũ yêu cầu mãi mãi giật thòi mãi giật cảm ơn dầu mũ dập hơi ha. Kiên có đồ ở tài phần này hoài dành ha, ngồi thì hỏi gì cổng thòn quả ha. Kiên to đồ mài chủng mài bao ở đồ kiên nói to dầu mài phạt cu
À, mà liền cu thêm mà, phạt cu liền cu tôi dậu à. À. Dạ em đi ngang qua em coi cô. Ờ kiến cô thấy gì? Gì ở đầu hỏi gì thầy à xìu cháu dành à ha. À tối đầu mòn co tuy miền thầy à ở cái cung dự à. Thấy ngồi dầu co mã lù à cái sổ tu cái xì à quá đủ to xe đại ca. Wow wow wow. Chỗ này phải đi chậu xin. Đó rồi ngày hiểm tí ha, giống như tí trung sù á, thầy dành cá phong, phong cung á, tí xe á, mà dầu to. Chúng có rồi kiến đấu tí a xúc à, hồi dầu trao cảnh á tí dẹ, mấy dẹ mài tắt à, hồi dầu chấp phán lì mài. Tối đầu sổ tú cái xỉ ha. À, thấy đầu á dầu cá mài xích mập ra. À. Thấy đầu đi với vui vui cảnh dục ha. Đi vui cảnh sườn vui cảnh dục ha. À tuy miễn đầu tôi dầu mài thòn sủy. Mài cây đạn tàn cu ha. À. Ở đầu mò sọn người á thì cung dừa lì kìa, cung dừa ở đầu là dậu à sam chằng ha, lưỡng sam chằng à. Trên cỏ ở đầu à, ở cá mài à. À, mài có tối dễ xịt kìa ha. À, ở kìa nữa che sữa, à, sữa là dầu bóng xanh hơi mài sỏi phiêu. À, lấy em lấy em hai tờ đi chị. À, ngày bán nhiêu tờ mà nhiều giấy số vậy? Có 180 anh. À, 180 tờ ha. Một tờ là nhiêu, ngàn hay ngàn hai? Ngàn hả? À thì em gỡ mua hai tờ ha, là 20 đúng không? À, còn 30 gỡ lại cho bé uống sữa nha, để ăn cơm ha. Rồi ok. Dạ không có gì ạ. À, sửa đài vào mài lòng cho sổ thiêu ha. À, mà thấy đồ sửa đài phải với đài cá thấy đồ cá mài mài dễ xịt ha. Thấy đồ dầu tình có ca xịn ha. Thấy đồ mài à, hàm lò máy phản á. Hay gì mà manh cả. Dầu à, à chiên cảo á, hay à, xì mà manh phần ha. Ờ đi hoạt dữ á, hay à, xì mầm á. Dầu tình ca xịn mà họ thì sẵn sửng giờ tôi mình phải khen dành cá mài hạt tài ca. À, sổ tố cái xỉa đồ về mạng á, dầu hữu đó mài đi xỉu xịt ha. À, đi chơi hay đồ hài mài à, mài mới về kìa. À, mài bung ha, bung ủng chủng xích á. À, đó hài mài đi hòa, đi hòa dành trung tộc về xịt ha. À, đồ ca mài hiển nè. À chứ chỗ ấy tổ hệ cái xị ha, họ thì dẫu xe dập lì á, dẫu nành à, dập tủ lì á. Cắm à về mạn á chứ hệ dẫu kỹ toan hệ đồ ca mài à, mài mài dễ xịt cắm á, họ thì chứ chỗ dập lì. À. Nói rồi dìa mài sang cỏ à, cắt lì đồ ca dầu mài à, mài thai cọt dễ xịt cơ. À, à. Ở kìa đổi dìa mài sỏi phiêu. À, à. À, lấy con hai tờ đi cô. Cô đứng đây nè, cô đứng rồi sẽ đứng đây nè cho em.
đứng đây xe quẹt chúng cô á, đúng rồi. À. Cái đường nó chạy ngày chợ. Cảm ơn. Dạ, không gì cô. Cô ngày bán nhiêu tờ? Sáng 100 triệu 100. À, ngày bán 200 tờ ha. 200 tờ à. Tiền nhà hết 70 tờ, 80 tờ. À. Còn nhiều thì ăn với uống thuốc. À dạ. Chú nhắm đi cái máy. Quăng ra đời nay 70 năm rồi còn cái gì nữa. Dạ. Ủa con năm nay 70 tuổi hả? Đúng. À dạ, vì tính ra cô cũng khỏe ha, ngày bán 200 tờ cũng đi cực lắm á. Sáng 5 giờ là tôi đi 5 giờ rưỡi tôi ra ngoài đầu chợ này tôi đứng. Ừ. Tôi lấy rồi tôi đi ngay xuống dưới chợ dưới tôi bán. Dạ. Chiều 12 giờ 1 giờ vậy tôi lấy 100 tờ bán ở đây. 100 tờ nè. Vậy là chiều bán tới giờ hả? Rồi, hồi trưa tới giờ. Hồi trưa tới giờ ha. À. Vậy mình lấy toàn là số mới không cô? Lấy cái ngày mới hết đúng không lấy cô? Lấy ngày mới. À. Bởi vì mình bán không kịp thì mai mình bán nữa. Dạ. Còn cái số cũ chú biết không? Cái giò mình quải lắm rồi. Dạ. Giò bà già quải lắm chị. Mình, dạ. Mà 3 giờ chú bán không hết là chú chạy là chết luôn đó. Dạ, chạy không kịp luôn ha. À, nhiều cái chạy không kịp là mình ôm luôn không? Ôm luôn hả bác ha? Đúng dạ. Rồi. À. Tại vì con gỡ cô 20 ăn đồ ha, ăn đồ uống nước nha cô. Dạ. Ủa mình hiện tại là mình đang ở trọ hả cô? Dạ đang ở trọ. À. Vậy là mình cũng cực ha. Ủa, cô có con cháu hay gì không? Không, tôi cố vô thân có một mình, không có ai nữa. Vậy là mình độc thân ha, rồi xong mình sống mình nhờ bấy số hả? Rồi mình có anh chị em gì không? Không chú. À. Hồi ba mẹ chết rồi 30 tuổi rồi sống một mình tới giờ. Rồi đi quê lên đây hồi năm. Lên đây hơn 10 năm rồi á. À dạ. Rồi cô đi làm chuyện này chuyện nọ lên hồi năm 40 tuổi mà tới bây giờ cô đi bán vé số thôi. À dạ. Hồi đó còn khỏe thì đi làm tháng. Còn bây giờ không còn khỏe nữa thì đi bán được. Dạ, bán được ngày nào kiếm được như tiền mình sống như đó ha. Đúng rồi. Dạ. Chi tiền nhà, tiền thuốc, thì dụ ăn thì dụ chú cho 20 vậy đó thì ăn. Ừ, dạ. Cái 20 đó mua 20.000 thịt bằm, cái người mua rau cải gì đó thêm 5-3.000 nữa. Dạ. Rồi cái cơm thì gạo người ta cho. Dạ, xong mình để dành từ từ mình ăn ha. Dạ. Dạ. Thôi con cũng chúc cô sức khỏe rồi để cô đi bán ha. Chứ không thôi bay không kịp giờ. Ủa cô thường mấy giờ tới tối mới về? Cô về giờ. À bán tí về ha, rồi, mai sáng chúng mình bán tiếp ha. Về. Cô ăn uống rồi cô ngồi cô thiền. À. Cô thiền khoảng 1 tiếng rưỡi rồi cô mới ngủ. À. Nó quen rồi không thiền là cô ngủ không được. Dạ, dạ. Dạ. Vậy cô cũng giỏi ha. Dạ. Cái mặt cô sáng với cơ còn nhỏ tuổi là do cô thiền cái mặt nó không có bị nhăn hả? À, dạ đỡ hơn. Cô năm nay là 70 hả? Hay 70 hơn? 70 tuổi mùi á con. À 70 luôn ha, 70 đúng ha cô ha. À dạ. À. Thôi để cô bán ha, còn chúc cô sức khỏe. Rồi. Dạ dạ ha. À khi nào con gặp cô thì cho cô hỏi. Dạ ok, cảm ơn cô. À bây giờ cú hải tổ hay mài sỏi phiêu ha, cảm điện là sắp sập sùi vậy, cảm ơn tôi hãy tục xanh khao mài sỏi phiêu vậy, mài sắp bát gì bát trơn ha, dầu pin là chú úc pin dầu quảnh xỉn là cú chỉ kỹ, hữu đó lưu dành cho cò danh là, dạ con hả, con đi dạo phố, dạ, cái làm gì là cú dầu hàn lụ phan sẻ ha. Cấm hết tàu cá dầu mài hủ to dễ xịt cái đại cá còn quặn kiểu này là chim chục phạt đi cay đi dễ ha bị đại cá thảy hạ hết tàu cá mài mài hủ quạt cả ớt mài quạt dữ chả cá đi dễ cấm số này chở cảnh được cái hay kêu chùa lũ chỉ cái ha. À, lụ chỉ cái từ cái dầu tuyển ra toàn thầy còn tôi lụ chỉ cái thầy xuất mãn thầy dầu quân dâm miễu ở chỗ sổ tôi miền đó rồi á ha thì cầu cung dự nếu cung dự đồ kinh đổ hữu cầu á
về mãi là kiến đấu hát măng măng là ha. Chứ chỗ đại ca chúng kiến đấu con ha, về mãi chỗ đại phạt đại ca kiến đấu hát là cũng mà chứ tôi về mãi là không tìm kỹ làng là ha, sửa đại ca đánh hay lục tiệm là mà sửa đại vào chỗ phan số tới đầu hay trong mình liền cai ha. À, chuyên chỗ sầu ở tàu á, thầy ngồi chỗ trực chuyên chỗ sầu thì tắt cả ha. Nhưng mà chuyên dầu sầu là hơi phan xuất tới co dầu chuyên cục tại một quần. Cái co ở tàu chuyên chỗ sầu ở chỗ trực thầy quân giám miễu à. Về mảnh quân giám miễu thầy trình là ha mua dành mài hơn rồi mài kia xe. Cái co đồ thầy họ kia mài họ kia đồ thầy mài mài thòng thòng bảnh ha, mài thìm bảnh ha. Rồi mài thòi hoa nó lại trà ha. Kiến có rồi kiến đổ là cái gì phụ gì cẩu mài sỏi phiêu ha. Cái này cũng thôi dành cũng khó liền ha. Dậu duyên sửa lại kiến coi là phong sành ca mài lượng trơn lắm. Cô lấy hai tờ đi cô. Ở đây là con chó đây là mình mới nuôi hả chị? Dạ đúng rồi, khách trò à. À, khách trò mình nuôi ha chị ha. Anh là YouTube hả? Dạ đúng rồi, em đi dạo phố. Dạ, dạo phố rồi các anh chị nào mà thấy ủng hộ mà. Dạ. Em cảm ơn. Dạ. Tại em cũng có một cái yêu cầu nhỏ nhỏ. Em cộng đồng để giúp đỡ được em á. Cái này là mình phải hỏi bên cái chỗ mình ở á. Nhưng mà hiện tại mình có nhà có hộ khẩu không? Mình không có nhà. Mình dạng như mình đụng đâu mình ngủ đó á. Dạng như là bù đời á. Nói chung ra là bù đời. Như vậy thì nó sẽ hơi khó. Nhưng mà em có một hộ gia đình để bảo lãnh em rồi. Nhưng nó lại làm khó lắm. Cái đó thì mình phải có mối quan hệ. Rồi xong rồi mình phải quen biết họ. Nhờ họ giúp đỡ. Tại đây nhiều khi là cái này nó cũng hơi khó giúp đỡ lắm, thật sự hơi khó chứ không phải là ai cũng làm được, không ai cũng giúp giùm được, đúng rồi. Kể cả mình còn làm không được đó, đúng không? Cái làm căn cứ công dân là mình làm không được nó không, nó hơi khó. Dạ. Rồi sau em cũng chúc chị có một ngày nào đó sẽ làm được ha. Dạ. Dạ. Em còn ở trên đường. Dạ. Dạ. Làm biết khai sinh là bên sinh chủ là nhà chủ nhà làm cho mình hay sao? Dạ, bảo lãnh mình sao? Ông luật sư ông làm cho. À vậy hả? Dạ. Ông Tấn Đạt. Ông Tấn Đạt. Dạ. Thôi vậy thì may mắn quá rồi. Ha, có giấy khai sinh thì mới ăn học được. Dạ. Ở kệ đi, quan trọng mình làm được thôi. Để cho bé thì có cái gọi là có tương lai, làm giấy tờ quan trọng lắm. Thôi em cũng chúc chị sức khỏe ha, với lại gặp nhiều may mắn ha chị. Dạ. Đi che đầu thầy mài sỏi phiêu ha. Cảm ơn sửa tài dầu kiến con mà bón hội cũng mà hội dầu quảng hòa dầu mua út ha. Cảm ơn chủ chuyển đủ là xanh màn trinh ha. Cảm ơn tôi hy vọng chuyển đủ xanh màn trinh tài tuyệt sửa tài cái thứ này chỉ mình tắt là thế là chị kỹ chuyện ở địa phương à, cũng mà giàu khao dành cá giàu bóng ở địa chuyện đó ha, chung với ở địa giàu hù khẩu à, thùng mà giàu úc à, cũng mà xin chuyển tắt à, ở chỉ cái một úc à, để mà lù cai cũng mà giàu ủ nàn chuyển đủ à, cũng mà xíu tài phải xịp hành giàu ủ trần đó ha, cái mạng giàu xăm à, bóng tài ca hơi giàu cai phạt chủng mà thùng mà phạt hạ xịp hành bị đại ca thấy hạ ha, cảm ơn hữu to chờ đại ca cục vậy hữu to là, cảm ơn chia sẻ xíu tài, cảm ơn xíu tài chúc đại ca cục vậy sinh thấy kiện hóa mà sự cũng chặt sinh lợi, cảm ơn dầu cho kiên phan đại ca cục vậy sinh qua phát sự thành, cho kiên đại ca bye bye.